Bona tete na bona yeye. Ndedindolo na msango babe dongolasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu obonba wenge. Di mala olanga o kalata bibolo bipasi belalo. Mwemba mlonde mtoba. Na di ma langa mo isele biso dilonge. Yana Yesu tatan. Yana Yesu tatan. Tatan yana Yesu tatan. Kane Yesu tatan. Tatan kane Yesu tatan. Amasunga pewa. Tatan amasunga pewa. Ate sunga pemba. Tungu ya ni alango sungamba. Amen. Bibolo bipasi belalo mwemba mtoba utenetila benna. Na Petro akwalanna. Na siben silba togol. Nde di na benno monde na mabola nowa. O dinala Yesu Kristo nya Nazaret. Dangwa. Amen. Bona tete na bona yeye. Petro ende owa obola. Nun moto. Ngena numatibele. Botia muna. Botia ya belao. Epolo na adangu. Yeketenge bupisane ilemao. Den lambonde di tamwenya. Bukamese. Ujenelasu. De yeketenge ujenelaluba. De miyo di mitenge nebe. Na jimbaki na unyola numoto momene. Nga unyola ndabwao nyambia. Dinde dita mwenyae. Ombwa. Tongwea na ninjako. Mde atano abenetambu. Tongwea na ninjako yenebe. Ya mwa upe mtano mbene tambu. Abote dite dangwa nyeni dongamen. Emendepe kusa. Nje atano wa kusa. Amenende wilabe. O ibolo. O inyangao ya mbombo. To ban biya mao pe. Bena bata babia museng mabu. O ebola munasangwa bu. Be mendepe kusama mingele. Bona tete na bona yeye. Mun mwemba mongwane biso sontanena. Papa loba abibwam njeye biso mwenya. Buka biso momene. Momene ongwane biso. Obia
ubwane munyenge nje amasebe yano biso. Odina la Yesu Kristo. Amen. Kasane biso masoma Yehova lobala lunge onyole yalango ya ntolo oliele no tongo ya na Petro di masisia uwa bebe wayena nubi ngeye biso di boa yobo tolamudi na osambise enamango ojese biso bwam odina la Kristo Yesu. Na sosme uwa tutele biso ojube yawa esere na jube yewa kapoka nje nun moto ube dino ba Petro ndina ojube ala sulawa obon bawenge nga niabibo wande nga mbowe dinde nga mkusa nga mnanywe nga mtembedi nga nun madakabele di kusane wa jongise o dongo la longela su o benno ebolo. Masosme wa onyola ndambi atena onyola mwimba mongo. Sosme wa nyole kumbwasu londe dikaki laba utubongo. Lona msebun mbunya tobo onyola monya sute odina la Yesu Kristo. Amen.